sakit ari kagayda ti mabibig may tanong iti posisyon gabot laing nakin siri ibagaw ti sa tao Diyos ket agkagawahan ipang pangasta iti siri nga iti Diyos kadakwada tao kaano pa'y napanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwan tao ti Diyos awawagan na ka laglagipin ti biyang mo ket saan mo ako kwa agriin ka agriin ka iti Biblia kunaan na maaral itut kasta adu iti tattao ayat dantu ti pagida napang